aulia ma le manuia lenei aso. Faafetai i le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou Matai, toe taitai mai lou soifua ma lou ola, tatou maua ai foi lenei faaiuga o le vaiaso, lea ua tatou i le weekend. Ia, e pei ona faitau i ai ia aso galulue, ia ma le vaiaso feagai ma le tagata. Lea la ua faatoa matou, lea ua aso Toonai Samoa, ia ma nisi atunuu o le lalolagi, ia ae o lea faatoa matou tuvae mai i le aso Faraile, le faaiuina o lenei vaiaso, le gata o i latou galulue, faapena foi i le fanau aoga. Ia, e i ai le talitonuga o lea taufai tumuai tutusa i tatou i le lana meaalofa sili ma le taua o le soifua laulelei ina, ia, ma le ola ia te au, ia, ma i matou i lenei itu lalolagi o lo o matou faapea ona tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i aso taitasi o le vaiaso. Aso Faraile lenei o le aso 20. Lea faatoa matou 20, ua 21 lea ua i ai outou i Niu Sila, Samoa ma Ausetalia, ia ma nisi vaega uma o le Pasefika, seivagana ai ia, ioe, Amerika Samoa, ia ma nisi atunuu o le Pasefika o lo o kalena faatasi, ia ma le Malo tele lenei, matou te faapea ona matou tautua atu ai, ia, i lo outou paia Samoa, i outou sa ma outou faiga, e afua mai lava i mauga tetele seia paia ia se aupito itiiti, o ou paia ma ou faigata, ia e leai lava se poto, e leai se vave, leai se atamai e mafai ona toe autalaina o ou paia sautuafafafa ia Samoa mai ai le amataga seia oo mai i le taimi lenei. Leai lava se faafiapoto, e leai se e lagalagaina ia le taua, ma e leai foi lava se isi e anaana i mea ia. Ioe, e mafai ona tatou vaai i ai o ou paia ma ou sa ma ou faiga Samoa, ia o mea paia. Ioe. Leai se poto, se faafiapoto e sau taumafai na te suia, auā o ou paia mai anamua seia oo mai lava i le taimi nei, ma tatou te tofu le tagata ma lona taimi e tuua ai le lagi, le lalolagi nei, ia, a o lo o faapea lava ona auauai mai le augatupulaga ma le augatupulaga. O le Atua foi e talitonu i ai oe le tagata Samoa ma lou tagata Samoa, o le Atua lava mai ananafi o le aso, ia seia oo lava i e lua. Ia, o le manatu maualuga lava Samoa, o lea ua tatou toe aulia ma le manuia ia lenei foi aso ma le tatou agai mai le faaiuina o le vaiaso, ia tatou taeao, le aso, ia o le aso lenei o le aso Sapati lenei o i latou e faamamaluina ia le latou i le Ekalesia Aso Fitu, o le latou Sapati lenei, totonu o Samoa, o Niu Sila ma Ausetalia, tatou, ia pei o latou e amata atu nei i le 6 le latou foi faamamalu nei, le Malo tele, ia ma nisi o se tete o lenei atunuu. Taeao, ia o pei o le aso Sapaia na i le tatou i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa, ia o lea lava e solisoli mulivae atu si a matou foi, ioe, i nei le Malo tele. Ia, ae e ui o lea, leai lava se mea sili ma le agaga faafetai i le Atua, o lea ua outou silasila mai o vaavaai atu, taufai tumuai tutusa i tatou, o lo o tatou taufai maua tatou tufi taufao manuia o tatou matai, ia mafua ai ona o matamata atu ma outou silasila mai, lea foi toe amatalia le tatou tautua ma le auaunaga masani, ia e pei ona i ai aso taitasi o le vaiaso. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai, au galuega e lelei, matou te ofo ai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aualo ma lo filemu, ua faatuina mai le tupu o le au paia, le tupu e ola ai, e tonu ma ua mausali, o au mea na e fai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aualo ma lo filemu, ua faatuina mai. O ai se na te le matau i lou matautia, o lou suafa le Alii e, aua le vivi'i, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aualo ma lo filemu, ua faatuina mai. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai, malo pule, faafetai alofa, tai lou agalelei, i lau tausiga e le mavae i lo matou ola, o matou tagata augavale, solomuli gofie, ae te le o tuulafoaiina Tamae. O le agaga faafetai ma vivii ae, pe a o matou manatu i o matou tagata le atoatoa i lo tatou feagai, a o lo o e agalelei pea ma tausi i matou, mai lava i lo matou taoto ifo i moega e momoe ma malolo i le pogisa, o lo matou ala ae i faguga lelei mai ia te oe. Vivii ma faafetai le tagata. Tamae, matou te o atu i ou luma i lenei itula o le aso. A manatu i le togiola paia na e tapena mo i matou, lagona lava lo matou faatauvaa. Faafetai i le faaolataga na e maliu ai ma toe tu manumalo ia ola o matou tagata agasala. Ia, o le tatalo, o a ni fuafuaga, o a ni manaoga, o a ni faamoemoega o le tagata, ia i ai le finagalo o lau afio. Tausi mai i matou lenei foi ua matou oo i le itula o le afiafi, a o le tautua ma le auaunaga i o matou tagata i lenei foi aso, ou te le mafaia se mea, e le atoatoa lou tagata, e vaivai e valea, a o le tatalo, e te faaatoatoa se le atoatoa, e te faapoto se vaivai, e te faagagana se gugu tamae, o le tatalo, tatou ma lau afio i lenei aso. A ua uma ai feau ma galuega o lenei po, maua sou viiga, le agaga faafetai lea. Tamae o le tatalo, e ui magalo mea uma lava i le toto paia o lau afio na e tautau ai le satauro, faamomomoina lou tino ma faamaligiina lou toto ona o i matou tagata agasala. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. O le mavalaau ai. Amene. Alii e le Atua, e fai mea e mafai. Ia, ua uma le lotu. Faafetai i le Atua, aulia ma le manuia lenei aso. O le pese 5, le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Au galuega e lelei matou te ofo ai. O lona tusi faitau e maua i le faaaliga e 5 a e 15, a o lona fuaiupu e 4. Lea e faapea lona faitauina, le Alii e, o ai se le mata'u ia te oe ma vivii atu i lou suafa. Tusa la o le tusi o faaaliga e fatu mai ai e le fatu pese ia le pese lea. Pese lona 5 i le tusi pese lea, lea ou te uiina atu. E fatu mai la le pese lea i le tusi e 15, mataupu e 15 o le tusi e faaaliga, a o lona fuaiupu e 4. Le Alii e, o ai se le mata'u ia te oe ma vivii atu i lou suafa. Ia, pese lena ma le tatalo ua uma ona tatalo ai. Ia, a o lona tusi faitau lena. Faitau ane pe a i ai sau tusi paia i ou autafa faaaliga, a o lona, ioe, lona mataupu e 15. A, o le a foi le ekisi ma le V? A, 15. Ioe. Ia, e manatu Samoa e faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga i lenei aso ia te oe po o fea lava le itu lalolagi ma le itulagi o lo o e faapea ona e feiloai mai ai ma mafuta mai ai. Faatalofa atu ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, se taimi o le foi ua vaai atu ua agai mai le tatou paaga masani, ia e faaauau atu ai le ma tautua o le Aso Toonai ia te outou i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Ia o lea faatoa Aso Faraile matou i inei. Ioe. O lona uiga o lea lava e muamua outou i aso ma itula, ia o lea lava e mulimuli atu, matou te solisoli mulivae atu. Ia o le mea foi la lena, ioe, e pei foi la e ahead outou i news ma tala e maua mai i lo tatou atunuu, ia pe a fua i o tatou taimi ma eseesega o tatou taimi. Ui o lea, ia, o lea e i ai le talitonuga, ia, o te agai mai foi ia le tofa ia Maofanua, ia avatu foi sana faaopoopo e faatalofa atu i le tatou atunuu, ae ou te avatu le agaga faatalofa Samoa po o fea lava le lalolagi o lo o e feiloai mai ai, le lauao sinasina o tamā ma tinā matutua, o le au tamā ma tinā feoloolo, o le tupulaga talavou ua faiaiga, seia oo lava i le tupulaga talavou o tama ma teine, ia ma se aupito itiiti o le tatou atunuu faapea ona talafaauto i so o se vaega o lenei lalolagi, ioe, ma aumau ai ma nonofo ai. Ia e le gata i lea, a o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou, lana polokalame o le Lupe Faalele. Ia, o manatu Samoa, o lea o le a papaaveloa ia le tatou tautua ma le auaunaga, ia o lea foi ua agai mai le tatou paaga masani, ia e ma te tautua faatasi atu Samoa, ia aua lau fita faafofoga i lenei itula afiafi. Ia, ou te faatalofa atu i lau tofa Maofanua, e i ai le talitonuga, ia o lena ua Aso Toonai outou, o le Sapati a i latou i le Ekalesia Aso Fitu, ia a o lena ua tapena outou i le Aso Sa Paia o le Atua taeao. Manatu foi o lena e aoauli teatea outou e le i taitai le aso ia te outou, ia a o matou nei ua faasolo ua tea le itula e 5, le laafa le 56, ia o faapea foi lea ua agai mai le matou itulagi i le mea o le tuai na pogisa. Ua faasolosolo ina tuai na pogisa, faasolo ae ta 6, 7 o lea e i luga le la. Ia e pei o suiga na o le matou o lo o i ai i le taimi nei. Ia, ae faatalofa atu, faatalofa atu i lau tofa Maofanua i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia o le tatou polokalame masani i afiafi o Aso Toonai ia outou, Aso Faraile ia i matou. Ia, ae sii maia le tofa ma faatalofa maia i lo tatou atunuu faafogafoga ma le faaaloalo. Ia, malo le soifua maua Tuilaepa. Ia, malo foi le lavapapale, ia o lea ua toe faaauauina ai le auaunaga o le ta polokalame masani. Ioe, e faapipii atu foi o lena ua e faatulima ma faatalofa i le mamalu o le atunuu. Ia, o tatou paaga masani, susuga faafeagaiga mo latou faletua, tama ma tina matutua, o e o i totonu o maota gasegase, aai o tagata matutua faapea totonu o maota ma laoa. Faatalofa atu le mamalu foi o le atunuu po o nisi foi o mamalu o tamalii o le tatou atunuu, ia ua outou maua mai lenei auaunaga polokalame. Faatalofa, faatalofa atu. O le a faapea ona tatou faasoa, tatou talatalanoa, ia faapea foi ona tatou fesilafai o a ni mataupu e fia maua ai le malamalamaaga, ia o lena, fai lena mo taua Tuilaepa. Ae ta te le i alu loa, ia na o sina vaega lea e momoli atu ai ni talosaga ma ni faamalosiau o le ta polokalame i le apulupuluia i tofaga ua faataotolia ai le afioga a Tama Aiga, le afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese, ia faapea foi ona toe faafoisia lona malosi. Tatou talosaga e molia i luma o le Atua, ia alofagia ia lenei foi auauna. Ia, o le faatalofa atu lena Tuilaepa. Malo, faafetai, faafetai i le Atua, ia o lena o lo o maua le soifua laulelei ia te oe le tamaitai. Ia, o lea foi e faateia lau faalogo atu ia i le tulaga o i ai ia le tama matua. Ua matua foi le soifua auauna, ia o le afioga i le Tama Aiga Tupua Tamasese Epi. Ioe, ia e le gata, tasi lea tagata toeitiiti lava atoa i ai mea, pau lava le mea lea e misi ia Tupua, o le Fofoga Fetalai, Faipule, Minisita, Minisita, Palemia, Palemia, Ao o le Malo. Ioe. Toe lava o le Fofoga Fetalai e le i oo i ai ia le afioga i le Tama Aiga. Ia, ae talitonu a o faafogafoga mai foi le tatou atunuu, manatua ae, ia atonu o lena ua toe sia le malosi, pea. Ia, ioe, pei ona saunoa le afioga i le alii Palemia ananafi, ia o lea sa oo atu i ai le asiasiga. Le iloa tele o nisi faatasiga Vaaia sa le vaaia lava ia le afioga i le Tuiatua, ia a o lea la ua faafetai, lea ua faapea mai ua amata ona toe maua e ia le malosi o le tino. Ia, malo, malo, faafetai. E pei o lea ta te i le taimi lea i le amataga o maliu a, e i ai foi si alii e ou te iloa lelei, lea ou te vaai atu ua aumai faamaisega tagata i luga o le upega tafailagi. O lona suafa sa matou mo mea o lakapi na ou matou masani o Mailata Iosia Leau. Iosia, yes. Ia, o se tamaitiiti, pe tasi lea tamaitiiti e faale oi faale i ai le le pe le taualoa i le vaaiga e tagata i aso ia. Sa nofo i Apia ma taalo i le au Apia, na iloga lana tautua i le kalapu alovaa e taua o le Vaai Laufoe. Pei o i ina na amata ai ona iloa le alii. Tasi lea tagata faapea na aau atu i fea? Yes. O Mulifanua e tau ea i Apolima po o Tau i Ioe. Savaii. Ia, lena. Lea la ua aumai ua maliu. E nofo le tamaitai pe sa amepasa ea pe sa konisula ea lona toalua i Rusia. Leai, o le sister lena o, ou te le o matau po o ai le suafa matai o Lucia, a o lona sister na e amepasa Falani. Yeah. A o Lucia sa CEO o le ofisa o Lafoga. She was the CEO of Inland Revenue at the time. Yeah. Okay. Ina la, ia, ioe. Lea la ua ou te iloa atu le ua ia faamaise le Atua i le faletua ia ma le alo. Ae te silafia foi i Tupai, tatou vaitaimi pei o le vaitaimi foi ia o ata tifaga. Se tasi foi one of the best actors i le lalolagi i nei Amerika. Yes. Ia Jack Norris, maliu ananafi. na fina maliu ai i lona 86 tausaga le matua. E moni Tuilaepa, o lau son, lau son laitiiti, mai ia le laitiiti faatoa 3 ona tausaga, matamata video, o lana favorite actor lea Chuck Norris. O ai na ua matou movie Australia mai New Zealand. We've got old videotapes of Chuck Norris. And I no ulafoa ia ia nafi fako, hey, guess what? One of your favorite actors passed away. You know, he shared some tears. Yeah, but you know, o le olaga, ah. Ia. Ia. Le alii o Chuck sa o Chuck e le o Jack. Chuck Norris. Chuck Norris, yes. Ia, manatu o lea ua ta amata ia i latou ua aemaise foi latou o feagai ma faatafagasegase e tamā o le atunuu, ia aemaise foi nai tagata i luga o le tatou atunuu, ia ma i latou foi sa faia le galuega faafiafia i nei mea o faia tatifaga. Ia lea ua tuua le Malo, ia ma se vagai i nisi o misi atu i lau tau faalauiloa atu tulaga lea. Leai, o nei a le taeao ae ta te le i feiloai. Sa ou matamata atu ai o la e live mai i Samoa le pei se maliu o le tou afioaga a i o lo o masii ai le aiga Sa Malietoa, lea i ai ia Papali'i John, lea ou te vaai atu foi ia Papali'i Sami Leota, ia lea tu le foe ia Seiuli lea Motuopuaa. Ia, a o le faapea o se tinā, a o lea la ou te matau atu i le itu lea e ave agai i ai le latou sii alofa, o lea e tu mai ai Lio lea sa faipule muamua. Not Lio Taeu Matipau, leai. Le isi Lio muamua atu ia Foleni. Foleni. Lea la ou te vaai atu la e tulai mai ai le la itu. Seivagana la o le faletua o Lio lena, o le tausi o Lio lena. Ioe. Ia, lea ou te vaai atu la pe o lea e i ai foi ia tamalii a ia Namulau'ulu Sami Leota, Motuopuaa, ia faapea Papali'i John. Ia, masalo la, masalo la se i uma ona ta ona ou tilotilo lea po o ai tonu, ia, faafetai. Ia faamaise foi le Atua, ioe. Ioe. I si tinā o si o matou nuu, ia, ou te le i maua la le tala lena, ae faafetai o lena e te maua mai. Ia, o taimi o faanoanoaga, taimi faavauvau, ia e le mafai lava ona tatou o ese ma lenei soifuaga ma lenei olaga tatou te i ai. Ia, Ia, e avatu ai foi le faamaisega i lo matou itutino, a. Pei o lea ua e taua Tuilaepa, o se tasi o matou tausoga o le matou grandmother, ia manatua, o le auakui o le tausoga lea o matou, a. Ia, o se tasi ua ou faateia ai foi la au i le afiafi o le Aso Tofi, ina ua valaau mai se isi o matou tausoga, na aumai le vaiaso lea na tea e fai lona taotoga o le fatu i inei i Niu Sila. Ia, ae na uma lona taotoga i le Aso Lulu, ia, ae malu ae le afiafi ua le manuia, ia ua fai i lagi ai la ua valaau le Atua ia te ia, ia Panoa Easter Akui. Ia, o lea la se i ne i maua mai la le tala po o afea o le a toe momoli ai i Samoa lona tino maliu. Ia, e avatu ai foi le faamaisega i le tinā ma le fanau, tagi mai ala mai Amerika, ia ma nisi foi o le au aiga. Ia, se taimi toe feiloai, ia o le tulaga na i ai, faamafanafana le Atua ia outou uma. Ia, o le tulaga lea tatou te oo i ai i lenei soifuaga ma lenei olaga. Talofa e. Ia, atonu o le soifuaga lava lea Moafanua, ta te faamaise lava ona o le tulaga foi lele tatou te oo uma lava i ai. A o le mea foi lea na e aoga ai ona tapai i vaega ia o le soifuaga ma le ola, ia ona e tatou te vaai alofa, o le mea tatou te iu uma lava i ai. Ia, ae i ai le talitonuga o le a ta amatamea mai ai i ina. O le a se mataupu e tapena i ina, ta faapea foi ta felafoai i ta mataupu. Ia, o se mataupu taua lea ou te fia avatu atu Tuilaepa, le manaia o le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Ona i le taimi o faapea foi ona faanofoesea i inei i Niu Sila i Aotearoa i le sailiga gasegase lea na afio mai le Afioga i le Palemia, sa i ai se matou faasoa la agai i le Treaty of Friendship. Le Treaty lea of Friendship le va o Samoa ma Niu Sila. Ia manatua, e atoa nei le tausaga nei ia Iuni le 64 tausaga o le Treaty lea. Ae le i faapea na toe afea i le tulaga lea ua umi le taimi o le faiga paaga, a o a ni suiga e lelei mo le lelei o le ma le manuia o Samoa. Ia, ae tilotilo alofa la i ai Tuilaepa, sau i auga Palemia, e le i i ai se Palemia na oo i ai le faatofalaiga po o se mafaufau i le tulaga lea. Faafetai le Afioga i le alii Palemia, ia lea na masii mai o le sailiga gasegase, ae e le i malolo sa taumafai tilotilo o lona taimi ua i totonu o Niu Sila, o a faaaogatatau, o a nisi mea faaleleia maua se manuia o Samoa. This was one of the issue o le Treaty of Friendship. A lea ua maua mai i le fonotaga lea lea sa malaga atu ai le Afioga ia Tuisinave ma Ulumotootua, ua uma na i ai le faatalatalanoaga o le mataupu lenei. O lea foi la faapea, e le tuuumia le mataupu lenei, ua tatau, lea ua uma ona pasia e le Kapeneta le Komiti Faafoe latou te iloiloina ia le Treaty of Friendship. Aua e fai lava sina mafiafia, I've got a copy, fai lava sina mafiafia o le Treaty of Friendship. Ia e tatou tilotilo i ai, ua tele fesuiaiga i le va o tatou nei i Samoa ma Aotearoa. Ua tatau la ona toe asia ma tilotilo o a ni mea e faaleleia, a o a ni mea e tatau ona toe faaopoopo i ai. Ia manaia lea ua maua atu le fofoga o le Afioga i le alii Palemia, ua uma ona pasia e le Kapeneta lana Komiti Faafoe. Ia tatou alo i luma, aua ou te iloa e galulue uma ai nei ma le Loia Sili ma i latou e tapena uma ni Tulafono ma ni mea aua se manuia o Samoa. Manaia, o lea la ua pei o lea ou te tau faalogologo atu 64 tausaga, leai ma se mea foi lele e pai ai mo se toe iloiloina. Lea la ua tau faalogologo faapea lea la fai every 10 years ma toe fai iloiloga. Ua leaga o le mea tatau Tuilaepa e tagai ai. O le mea lea na ala ai ona mafua le quota lea e i ai nei lea e malaga mai ai o tatou tagata. Ua ova ma le 20 i le 30 tausaga e le i toe atoa le fuainumera o tagata malaga mai Samoa i luga o le quota. Leva na le toe atoa. Ae na i ai nisi laasaga ina ia faafaigofie ma faaleleia ai la le tulaga lea o tatou tagata e omai. Ae pau le mea lea na i ai, na o le fesuiaiga a Niu Sila lea na avatu mo tatou. Ua sui uma laasaga e fai interviews, sue pemita faigaluega, sue pepa faigaluega and all this. O le tulaga la lea, ua tatau ai ona fai le faafetai i le Afioga i le alii Palemia ma lana Kapeneta i lenei, ua ae le tofa i lenei mataupu ina ia maua ai se manuia lelei alualu i luma o Samoa. Manaia, manaia tele ia lena vaega ua ua aumai. O le isi, aua pei uma lea na toe taua i le la polokalame na po le vaega lea. Moni lava. Ia, o lau mataupu, aua ou te iloa e i ai se isi vaega i le mataupu lava lea. Faasau oe. Ia. Na ou faalogologo na ou avatua i lau polokalame anapo ae pei lelei pea lau toe talanoa i ai. Le eseese uma o versions a tagata ia i le mataupu lava lea i le nofo lea na fai. Ioe. O le version a lea ou te pikia mai, o le version ai foi a le alii o le sa faipule i ina ia outou. O Aupito Sio. Aupito. I le manino ia toe alu i luma sau i tua, faapea le tala Aupito, pei e foliga mai na faalogologo na, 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 na maimoa ia le tou Palemia i le faiga o le mataia a Rapuka, Sitiveni Rapuka. i le nuu o le lea na fai le auvaa. Faapena foi la le nofo a le a King Charles lea na fai i Siumu. So e admire la ka Malo mea na. Ma mea pei ua tau i ai se mafaufauga faapena o le o le o le, le vision la aupito. O anapo, na ou faalogologo ai la i le polokalame ioe, a le toatolu lea o Tuilaepa ma le alii o Limoni. O i la, lea sao lava le mea lea e masani ona ou talanoa atu i lau polokalame ma le mea lea na ta talanoa faasoa talu ai. O lea, o lea lava tatou te pitau i tia lava po o fea tonu le mea na afua mai ai mea ia. Lea la na ta talanoa ma pei ma o au upu ma Leota pe na o au foi lea na talanoa atu. I le tulaga o le taimi o le fofola le fala ma le ma le a foi ma le Palemia. O le polokalame faa-Samoa lona faiga. A o lea la fai mai Tuilaepa anapo i le latou talanoa. O le polokalame faa-Samoa. Ae le iloa po o ai na avea i Niu Sila le faapalagi, ua mafua mai. So o lea lava la toe nonofo lava ma faamatala mai. O i la le amataga o mea. Ae ata le tagata lea i autafa. E aga le toalua lea saofai i totonu o le o le o le o le Ofisa o Palemia. O le Ofisa o Palemia e faigaluega ai le fafine pele. Yes. E ioe. Atu a sa mo le mataupu na Tuilaepa. La tagata ngā le ataata, e na o ia mai le amataga, na faapea le saunoaga, e leai se mea leaga ai o le fai o le matai o le o le Palemia o Niu Sila. Aisea? O la na te iloa le mea na tupu mai totonu o le Matagaluega. I te faauma pea la lau lau vaega lea. Leaga lea ou te fai atu i ou te talanoa atu i versions eseese ia. O le version a Aupito, o le version a le toatolu lea, ia ma agai loa la i le mea e mafua mai ai le vevesi lea na vevesi ai nei. Lea ua toe nofo atu le epa ma toe tau mai i le atunuu. E sao ala o le tagata na faatupua le mea, o le tagata na faapalagia ia le talanoaga a Laauli ma le afo i Matapuala. Ioe, ou te ata la, o le ata a le alii lenei o Tafa. E aga le toalua lea i totonu o le ofisa lea o le Palemia. O i ina la lea ou te i ai lou talitonuga, o i e afua mai, ma o i lea laliti uma ai le tele o mea. E malamalama la le alii lea o Limoni, aisea, se leaga foi o lona toalua la i totonu o le ofisa lea. E leai se ulugalii valea e le talatalanoa i mea ia. E le, e le, o mea uma e tupu i totonu o le ofisa, e sau le fafine lea ma share i lona toalua. Lea la ua ataata mai le au vaavaai atu au ia mai le siufofoga o le taeao fou, o i e tatou te tilotilo i ai, le alaliki lea o mea i totonu o le totonu, ona e i ai le spy lea i totonu o le ofisa lea. Ia pei o lau mataupu lena, o lau mataupu lena e amata atu ai lau foi i Tuvai. Ia o le a foi sau faasoa ka leaga e pei o lea na aumai e le alii o Aupito, na tau faapena le mafaufau tamaloa ina ua vaai i faiga matai ia mai Samoa. Ioe. Ia, o le taua lena o le ta foi faasoa mo le silafia e le atunuu. Tuilaepa, e le, le sala ese ia lou manatu ma lau faasoa. O le mea lea lea na tulai mai, Yeah. Po o le faaliliu, po o le faaliliu e o ai na te faaliliua ia faataitanoaga a le Afioga i le Alii Palemia ma Tapuala, po o press conference a le Afioga i le Alii Palemia ma le media, ae ia manatua le mea nei Tuilaepa, o lo o i ai ofisa taitasi o atunuu ia i fafo i totonu o Samoa. O lo o galulue ai foi le tele o le mamalu o le atunuu tagata Samoa. La e latou te avea mataupu nei. And besides, everything it goes on YouTube. Yeah. O lo o i ai i latou latou te faaliliua mea i totonu o ofisa autū nei o atunuu nei i totonu o Samoa. So they know everything, the ins and out o mataupu lea tutupu i Samoa. Ae moni ai e le sese lau saunoaga i le tulaga lea, i le faletua o le failautusi lea o le HRPP, there's a huge impact o le conflict of interest. And not only that, huge impact o le violating and breaching confidentiality o mataupu taitasi i totonu o Matagaluega, aemaise le Matagaluega lea le MFAT. E faapea atu ai la se tala Tuilaepa, le o pine o lo o maimoa mai le afioga a le alii Palemia i le ta faatatalanoaga, e le o le taimi ea lenei avatu ai se tuualalo matou te le aoaia lau afioga ma le faigamalo, ae na o se tuualalo ia matou nei matou te vaavaai atu i fafo, o lea matou te pick up ina le tele o le exposure lea sau faanana mai totonu o le Matagaluega. O i latou nei, ua tatau ona fai i ai se tapu ma se fuafuaga ia i latou nei o lea e i ai le conflict of interest i le va o latou taitoalua o lea i le opposition, ia aemaise foi ia latou ia i totonu o le galuega. Ua leva tele ona fai le tulaga lea. Ua tatau ona fai se fuafuaga ina ia malupuipuia fuafuaga ma tapenaga a le faigamalo aua le lumanai manuia o Samoa. Manaia, a le lau taumafai pea e elaborate ia lau point i le system a le atunuu ma le fuaitua o le atunuu lea ou te nofo ai. E tatau foi la ona tilotilo mai, leaga o le system ai nei, a sau loa le Peresetene fou, e aumai uma lava lana new administration. Lea fai mai tatou Samoa e faafaigata ona follow ai tatou, ae avatu pea sou lagona i le fuaitua o le atunuu nei. O i nei, e le mafai ona faatagaina e le Peresetene se faigaluega o se toalua o se enemy o le Peresetene e faigaluega i totonu o lana faigamalo, a o le toalua o le tagata lea, o le matua tagata sili lea na faifai mea leaga mai, e le mafai ona faatagaina. Ou te talitonu foi faapena ia outou i Niu Sila. Ae leaga e ala ona eseese Niu Sila mai nei, o le tulaga foi lele, o le taimi e sui ai le Peresetene Amerika, e sui atoa, e sau ama aumai. O e foi ia Donald Trump lea. E le i o i se palota lana fanau, a le e toatele lana fanau lea saofafai i oe i totonu o tofiga a le Malo. Toe le uiga la lena o lau tala, mo le safe side o le tatou faigamalo, tau na aveese le fafine lea. Tau na aveese, leaga aisea, o lona toalua le enemy, le fili numera tasi o le Malo ma le afioga i le Palemia. Ua faafia ni tala e fai e lea tagata fai mai, seiloga e oso mai le la faatoa, ioe. Ae o le uiga lea o le ta polokalame, a faafogafoga mai le afioga i le Palemia ma le Loia Sili, aveese le fafine lea. Ese le fafine lea ma totonu o le ofisa lea ona le toe maua loa le limoni ia ni issues e aumai totonu o le ofisa lea. Ma le faaaloalo. Ou te toe faaopoopo atu la i lou manatu lea Tuilaepa, moni e eseese system a le Malo tele i Amerika ia faapea matou nei i Niu Sila ma Ausetalia. Ona o matou nei i Niu Sila ma Ausetalia, o lea matou te i lalo i le democracy o le Commonwealth. E ese foi la latou faiga o Tulafono. Pei na saunoa le afioga a le alii Palemia, o le tulaga lea mafua la i faiga palota laiti la ia, ona e toe iloilo ai ma fai le aotelega ona o tulaga o le suiga fou le la i ai, ona e i ai ni mataupu sa faatopelau na sa faatopelau na fai i le taimi i le 2020. Lea la le taimi lenei, e le e tele le mataupu e toe asiasi ai i le auala lea, e toe faaleleia ala o Tulafono ma faafoisia mea sa tatau ona i ai. Pei la o le tapenaga, lea o le a tapena nei la le faiga filifiliga a Vaimauga 3 a. O le tulaga lea e i ai, toe faatulaga lelei le Tulafono 2020 e manaomia ai fuainumera e toe faatulaga ai ma faapasia aiaiga mo le lumanai o Samoa. A lea la e i ai le fuafuaga lea a le faigamalo i Tulafono, e manaomia la le 2/3 ona e i ai ni mataupu lea i totonu o Tulafono ia 2020 e tatau ona asia ma toe faataatia lona taatiaga lelei aua la mo le lelei o Samoa. Pei la e i ai la tulaga ia, a lea faapea o le tulaga lea ua faataatia nei o le faaopoopoga o nofoa ia faapea ia Aiga i le Tai ma le tulaga la lea o le palota atu o tatou nei i fafo ina ia faataatiaga la e i ai le lafo ua uma ona i totonu o le Kapeneta ia 2 Sui Fofoga Fetalai. Ae o lo o i ai foi la le lafo ia faamaonia loa le fuafuaga lea ua faataatia e le Afioga i le Palemia, ia 2 Sui Palemia. Ia ma le tulaga la lea o le lua terms o le Palemia. Tusa o aiaiga uma la nei, e i ai ni ni foi ni ni latou tapenapenaga ina ia toe laasia ia Tulafono nei faaleleia ma toe tuu i ai nisi vaega aua le lumanai o Samoa. Ia, e i ai mea e le manaomia le 2/3. Ae i ai foi ogaoga e seivagana le 2/3. Ae te silafia oe, o le lau vaavaai i le tulaga lea, tusa pe le o atoa le 2/3 i le taimi nei, ae a oo ina fai le palota i totonu, e i ai lou talitonuga e fuli lava le auvaega e tutoatasi e lagolago le Malo. But e lelei lava le secure le number e mautinoa. Ia pei o lena lea ua ta i ai le vaega lea. Na fesili le alii o Tapuala, se pei uma o lea e tau i ai isi tagata ia e tau, e pei e tau, ae na iu lava na tali le afioga i le alii Palemia, ioe. Sole, a ua ou te'i nei lou vaai atu nei i sau i luga o mea. Ia, ta te pei ona ou fai atu, ta te musu lava, ta te vave talitonuina ia mea ia. Ia le toafa, ae lelei pea na ona ta faatalatalanoa ma ta faamataosi i ta talanoaga. Lea ua aumai i luga ata o le toafa lea ua faapea o lea la a welcome agai i totonu o le FAST. So, e te taliaina lea mea pea? O Tuilaepa o te tau manino atu lava. Afai na e scroll down i le ata na na avatu, o lo o i ai lau, lau tusitusiga. Manatua mea nei, pe ana ta faasoa le tele o taimi, o manatu faivavale lava o le aulagolago. They are making the assumption mai le faatalatalanoaga a le afioga a le alii Palemia ma Tapuala. Na tali manino le afioga a le alii Palemia, e moni o lo o i ai nisi, ae o lo o faataatia se i faamuamua le tulaga ia Vaimauga 3. Lea na aumai manino lava, ae pei e faateia i lenei le vaveao, ona ua tuu mai la i luga e nisi o le aulagolago, ia na ou fai atu, tatou te taofiofi, seiloga lava ua faalauiloa mai e le afioga i le alii Palemia. Na fai le faatalatalanoaga anapo, e le i faapea na faailoa e le afioga i le alii Palemia ni suafa o i latou o le a switch. O lea e i ai masalosaloga, o lea e i ai, ae le i faalauiloa maia ni suafa o i latou. Ma ou te tau manino foi lea sa taumafai e faasoa atu i Samoa i le afioga i le alii Palemia, e le o manino lena mataupu, leaga e pei ona ia saunoa, e le faia toatasia e ia le faaiuga. O le faaiuga e lafo i totonu o le aiga faaupufai a le FAST e soalaupule uma i ai ia le aiga, le 32 itumalo o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, o le po o le a foi se ia i latou foi o lo o lagolago, ia o latou lava Ia o latou manatu. Ia o latou lava manatu pei e fou mai, ia, po o le assumptions, po o le a lava le tatou te vaai i ai. Ia, ae e ua iloa foi le tala foi lele e asa le faiva ae le asa le masalo. Ona o lea lava ua tatou faalogologo, fai mai le alii Palemia, e sao. Ua uma ona fesootai atu tagata ia te ia. Pau lena o le mea na te le i mention ina se igoa. Anyways, e fua la i faatalanoaga, pei ona ou fai atu, ou matamata lelei le talanoaga a Tuia. Ia le foi ua ou vaavaai atu i le article a lona toalua lea e aumai. Ioe, pei e toe taumafai ia le tamaitai o Visekota e tau faamalamalama mai i le vaega pati ua leva ona galulue ai, ia ma le loyalty o laua agai i le Malo, e tuu le mea o le masalosalo. So po o le a lava la ma le a le taumafai, a o lea ua tatou tilotilo atu, o Tuia la le isi tagata ua fiu Pulotu e, ua fiu fesili a Pulotu e, ioe, tasi lava le tali a Pulotu, ua ona lago, tasi lava le tali a Tuia, ua ona lagolagoina le faigamalo ma na, ma le poloketi. O te auai le tulaga na Tuilaepa. Ua tilotilo foi lenei tamalii a le afioga i le alii faipule ia Tuia le Toa. O le tulaga lea e tilotilo i ai, it's o le itumalo versus the loyalty le scale lea ua i ai nei. Lea ua tuvaelua ai Tuia, pei ona faamalamalama lona faletua, ua leva ona galulue o le loyalty. Leai se aoga o le umi o lau loyalty, a o le a la le manuia o lou itumalo e maua ai le loyalty. e faavavau ai lava le i, maua e isi itumalo le faamanuiaga, ae faafefea lona itumalo. E le i alu atu i totonu o le itumalo e faavasega le faiga upufai e alu i ai, sona loyalty, ae faafefea la le loyalty i le itumalo na latou filifilia ia. Ia pei o se lagona lena, ou te faafetai ai la au ia i le afioga i le sui usufono, ua na lagolagoina le faigamalo, ona o le a? Tele le manuia o lona itumalo o le a maua ai i i. O i e o e faamuamua o latou itumalo, e le faamuamua le Vaega Faaupufai. Leaga le loyalty, it's first priority o le loyalty i totonu o le itumalo. E le o se loyalty i totonu o le Vaega Faaupufai. But remember foi Moafanua, o le system lea ua i ai nei, tusa pe te nofo oe i lau Vaega Faaupufai na i le taimi nei. O le system lea alu atu, e ai a tutusa, tutusa tagata uma. E le o toe i ai foi se mafaufauga foi lele first come first serve i mo i i i i i a foi i manaoga o faipule mai le itumalo ma le itumalo. Lea ua avatu le system lea nei e siitia uma ai lava itumalo mai ai i le Matamatagi ia Falealupo at the same time. So that's the unique o le mea lea ua i ai i le taimi nei. But o le vaai a faipule latou ia, e ala ona ou fai atu le mea lena Moafanua, e le toe need ina ai lea mea o le a e o, ne te i ua le maua e le itumalo. Leai, o le system lea ua avatu e le faigamalo fou, e tutusa uma itumalo. A ua ala ona filifili faapea ia ifo, ia faipule nei o ese, aisea, e le o grow ai le latou tulai mai faafaipule, e le o grow ai manuia mo le, a lea ua avatu o manuia e taufai tutusa uma ai itumalo. Moni saunoaga Tuilaepa, e moni saunoaga o le poloketi lea ua faataatia e le faigamalo, e le faapea na o i latou e loyalty i le FAST. O itumalo uma e 51 o le atunuu. Na tonu A o lona lave la o le mataupu lenei, ona o i latou ua latou lagolagoina le poloketi a le faigamalo, o lea ua aumai i ai e Tuilaepa le ultimatum. He is given them the ultimatum. What is that? Ua fai e o e resign mai o latou tofiga faataitaifono. Aisea? E le aumaia e Tuilaepa se manuia mo itumalo, a itumalo nei, a sui nei o sui faipule. O lea ua fia lagolago latou poloketi ona ua faamama avega ma aumai le manuia ua sasaa mai totonu o itumalo. O le a la le mea o le a le mafai ona o e lagolago? But o lona lave lea i ai, e moni o le mataupu ua faasafua mai i itumalo 51, but o lona lave la lea, there's an ultimatum ua tuu mai e Tuilaepa, lea na mafua ona alu ese le Vaimauga 3. Ioe. A foi na tusa lava pe aumai e Tuilaepa le tulaga na, e le afaina ai lava le poloketi ia. E le afaina ai lava le poloketi. Tusa lava pe faapea ia Tuilaepa o ese mai ma i aua ne i, ioe. Lea la ua vaai faipule, e se. E se le mafuaaga ae le afaina ai le poloketi. Pe le Taitaifono, pe Taitaifono ia le HRPP, e alu atu lava le poloketi. O le fair lena, o le fairness lena o le poloketi lea. But o lea la ua tilotilo ina ua avatu la e le Afioga i le Palemia ia le tula, le alii, ia le alii Sa Palemia, le alii o Tuilaepa, e o ese ma le mea. O i ina la lea ua i ai le loto tiga. Lea na tautino lava e le faipule lea o le a fai lana by-election. Ioe. E malo, manaia, manaia le mea lea ua ta talanoa i ai, mo le silafia e le atunuu. Mafanua lea tapai mai, lea na taua foi e le Afioga i le alii Palemia, le nofo lava lea. Lea na toe agai la i tua i mo mea o nofo foi ia, ae taua loa la e le Afioga i le alii Palemia, le le manatua e Tuilaepa o le suafa Tupua. Lea na talosaga mai ai e avatu se i faanofo fai ai le saofai a le secretary ia lea, a le taupulega ea. Lea na avatu loa le i ai le suafa Tupua. Ae lea le o manatua la Tuilaepa le favorite na fai foi e le alii Palemia i lona taimi a o na o le Minisita le mea la ia te ia. La sou finagalo. Moni lelei le saunoaga na Tuilaepa a. Mo mea o le vave ona ponisā o le vaai ma le mafaufau i mea sa ona faia. A o lea ua omai e lagalaga manatu ma tau faasese i le atunuu ma faapea sa le tatau na faia le igoa matai. Ua o foi a Fiame ia. O lea foi ua aumai lana ia faataga le iloa ma faapea mai e le tatau na faia le. A la la mea na ala ai ona ia o ia ma le faigamalo na latou approve ina le faiga o le suafa matai o King Charles makes no difference. Leai ma sona eseesega faapea foi le faigamatai lea ua fai nei i le afioga ia Tuisinave ma Ulumotootua. So e pei e foliga mai, it's good enough ia latou, but it's not good enough i le faigamalo lea ua tulai mai nei. A ia manatua le tele o le eseesega a. O le tele o le eseesega o le faigamalo lea ua tulai mai nei, le lolofi atu o taitai o atunuu mai fafo e fia lagolago tuu atu le tauau ina ia a faamama avega iā Samoa. Aisea le mafuaaga Tuilaepa? O le tali faigofie. Ua latou silafia le tulai mai o le Laaulialemalietoa, landslide, ona ua malilie uma Samoa e lafoai le latou i le afioga Laaulialemalietoa le taitaiga o le faigamalo, ona e a, e moni le alofa sa tulai ma savali ina ia fai se vaifofo mo le manuia ma le filemu o Samoa. O le tali lena, o le eseesega lena lea ua tulai mai nei. When they were prime ministers, na tatou mai, na molimauina le faapea na masaa atu ia le tele o faamanuiaga ma faapea na afifio atu taitai o isi atunuu. Nothing. Lea faatoa tatou iloa nei le tele o le suiga lea ua i ai nei. O le e moni au, moni lelei Maufanua, o le faafitauli lea i ai i le taimi lenei, e tele tala e punipuni ai, a le reality o le mea o lo o tulai mai, very personal ia le vaai a le toalua toeaina lea ma le loomatua. Personal. Very vindictive. Very vindictive. Towards le Prime Minister i le taimi lenei. Aisea? Ia, e tasi lava le mea tatou te tilotilo ai, e afua mai fea? E afua mai totonu. E afua mai totonu o le loto mafaufau o tagata. E pei o le mea na o lea e taumafai atu ai se tala. Ana ua tuu le, ana ia avae se loto fou i le toeaina ma le loomatua, aumai se loto fou e galulue e mafai ona la taliaina le latou i lalo popo i le afoi i le Palemia o le atunuu i le taimi nei. Pau lava le mea o le pese a le EFKS, foai mai se loto fou. Ma tatou te fiu, e, na o, te iloa oe Mafanua na ou faalogologo anapo, tala atu po, po, polokalame a le toeaina lea, ma le atalii o Saia, le nanu, le nanu faiga o le polokalame. Le street kid le nanu. Tou te iloa, e te silafia la oe. Ua ou faanoanoa, ou te le iloa po o fea o tu ai le mafaufau o le toeaina. Ou te le iloa pe i ai se mafaufau ola pe leai. Ua toe aumai faamatala mai i lea tamaitiiti e le malamalama i mea a le atunuu. Mea Toe nofo tonu ma lava na. faamatala mai fai mai, o le mea na alu ese ai ia Laaulialemalietoa, o le afi lea na avatu, avatu pepelo o le pusaisa. Ua, ua nofo ma toe, ua faapea le mui fo ai lou loto. Mea la lea na ou fai atu, e ese, seiloga e foai e le Atua ni loto fou i ia tagata. Faatoa filemu ia, ia, ia le, le latou, le la tulai mai o la, o e na taitai i le Atua. O le matua eleelea o loto o ia tagata sole. Moni Tuilaepa, o le tulaga lena, ia, ua i ai foi nisi tapenapenaga e tuu atu i le, le afioga i le Fofoga Fetalai. A. Aua o mea ia ua sau Tuilaepa e laulau mai luga o le live ma le street kid lenei has no understanding, no knowledge whatsoever i totonu o mataupu. O mea nei e gata i totonu o le Palemene a Samoa sa fai ai felafolafoaiga. A lea ua pei o le mea noa ma le mea fua ia Tuilaepa e sau e fai mai ai lana taufaaleaga ma nanunanu mai faapea se i faafofoga uma i ai taitai o isi itumalo. O le a lena mea ua tau mai ai i lou loto leaga inā tetele. It's such a jealousy drama queen. A, O le tulaga na i ai, aua o mea nei, o mea nei i totonu o le Palemene. A lea ua sau e expose mai i fafo, ona o le a? O le taumafai e faaleaga. Tuilaepa e te fiu lava e toe lue le nofoa o le afioga i le Palemia, e le maluelue. Aisea? Ua faamausali taitai ia i fafo, atunuu nei i fafo, ua latou faamautinoa e faaaoga tatau e le faigamalo le afioga i le Palemia ma lana Kapeneta tupe e sasaa atu ia Samoa. A lea, le manuia tele lea ua tulai mai nei le poloketi, lea sa miliona lea o le a 2 miliona. Tagai i ai Tuilaepa, le manaia o itumalo taitasi, o lea e fai le latou faasologa o le back to school, le tupe 150. Leai se aiga latou te le tulai ma faapea mai, faafetai i le faigamalo i lenei fesoasoani ua latou maua. O la foi la e sau i fafo i atunuu nei, la e maimoa taitai o atunuu nei, sasaa le manuia i itumalo taitasi. E le pei o le mea lea ou te pese ai i le tele o amataga o isi faatalatalanoaga, na o le o atu e pepese faafoliga, ae faafefete lava ona fue a latou taga. Ia, o lena. Ma e tatou te fiu, o le ata faataitai o le mea lea, leaga o lea e faaaoga e tagata nei ma latou leitio faasalalau le upu o le atunuu. Pei foi lele o latou lea e i ai i tua le atunuu. A lea la fai atu Mafanua, o le ata faataitai o le mea lea e le toe taliaina e Samoa le HRPP e fai ma o Safata muamua. Toafa sui o le FAST na taufetuli. Toafa. A o le tasi le HRPP. A o le o le o le le e consider e le HRPP o le latou itumalo Safata muamua. O le a le ata na vaai i ai Samoa? Sili tu lua tu tolu, a faatoa tu fa ai ia. A, e le o le mea lea e tatau ona vaai i ai toeaiina ma faapea, ae, o le finau vale le mea a matou lea e fai. Na saga finau atu lava e vaai atu e sese le mea lea e finau ai. Ia tatou tilotilo la i ai i le tulaga lea o le a i ai le palota lea o le a fai nei foi. Tuilaepa, o lea la la a toe repeat atu ai la le saunoaga a Sailele lea sa fai i le taimi sa matou savalia ai se fesoasoani agai i le sitiseni a lea sa faapea, o le a sasa atu lava lena solofanua o pe a ua sasa atu lava, ae sasa lava. Ia, le tulaga lea e i ai nei. E aua o lea ou te maua na lafo mai e tagata foi ia te au se kilipi faapea, o lo o ua tele lava le feeseeseaiga, ua tele le lavelave i totonu o le vaega a le HRPP. O lea la faapea, lea sa fai ai ni feupuaiga ma le faipule ia Loau, ia faapea foi le toeaina ia Opapo, a ma lalauina ai ua malepe totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP ona o le tala pepelo o le taitai ia Sailele Tuilaepa Fonotoe ma le Failautusi ia Limoni. A ia tatou tagai la i fonotaga ia ua uma atu nei, le i lagona lava se leo o Loau i totonu o le Palemene. A Le lagona se leo. Le i lagona se leo. Ia, ua fai ai loa la e Loau le tulaga feagani, tuu ai pea laia e gaga nofonofo ai i i, na te le lagolagoina latou i a latou mau ma latou mea o lo o fai. Le lagona se leo o le itumalo. Ae ese le faavalevalea Muafanua. Faavalevalea ia ituaiga ma la sau la e faalue le nofoa. La mea le matua tutū ai i luga ma faapea mai tautino mai i le atunuu. Kua leaga o le mea lea matou te i ai. Kua le lelei po o le a le ituaiga taitaiga lea. Ia lea la ua sau i fifi lemu i totonu leai se leo o lona itumalo. Aisea? Faailoa mai foi i ina, faailoa mai foi i ina, ia e i ai foi ni latou lavelave ma ni lape o lea foi sa tulai ai Tuilaepa, e le o mafai foi ona gagana latou ia i le mea moni. O le faanoanoaga Muafanua, leaga e lua lava vaega i totonu, o le vaega e run ina le Malo ma le opposition. O lona faalavelave, e le o tulai mai le opposition e fai tiute ma faiva faa-opposition, faa-Itu Agai. No, e le o le mea la latou te faia. O lea e taumafai e a foi, e faailoa mai lo latou iloa ma lo latou atamai, ae sese le latou galueaiina o se latou avanoa e toe tulai mai ai. O le a? O le a latou te faaaogaina le mea o le defame, defamation. o le foumalo, o mea na la latou te faaaogaina, ae le o faaaogaina e omai e aumai manatu foi lele e counter ai ia le Malo i mataupu tau atinae. E le o mafai ona latou aumaia ni mafaufauga ma ni atinae lelei e faataatitia e gaualofa atu ai le atunuu ia latou. Ae na o le pau le mea lea latou te aumaia, na o le saili masei, saili uma ni mea e tau, ae e taulai uma taufaaleaga i le afioga i le alii Palemia. E leai lava ma se isi, na o le afioga i le alii Palemia. Ona o le a? Ia, lena ua latou iloa, sa lalau ma taufaifai, tauemu, e le iloa fau se Malo, e faavalevalea, e le i alu i se aoga, e le i iu ni aoga. Ia o le a nei la le mea? O le D la lena, o lea ua tulai le Sasina University, a o fea o i ai o latou degree e mitai nei? O lona eseesega lena. Ma le tulaga la lea sa na live sa fai ma faapea mai, le latou live lea toatolu faapea mai e le tatau, na fautuaina le afioga i le alii Palemia aua ne i toe nanu. A tatou faalogologo ma faafofoga Samoa i nanu a le afioga i le alii Palemia i fonotaga lea a o i Samoa le afioga ia Tuisinave Ulu ma Matootua, a e smooth sailing le nanu a le Sasina University. Ae a ia, ia o le tulaga la lena, a i pau la lea o ituaiga nanu e maua ai. E te iloa Mafanu, mea tonu lava lea ou te fai atu e leai lava se isi lava pepelo i lalo o le la ma le masina pei o le toeaina lea. O le sisifi o talapelo. Vaai na talanoa ma lana talanoa ma le alii lea i Ausetalia, le ulupoo lea i Ausetalia. Fai mai lana tala, o lau fautuaga ia te oe Laauli, aua e te toe nanu leaga e faigata le mea o le nanu. Faa-Samoa pe lelei, e lelei oe lelei lau, lau, lau lauga faa-Samoa. Ae aua e te toe nanu, leaga e lavelave le gagana e le e mama atu ai tagata aoaoina. Lana tala lena. Ae te i ua talanoa anapo i le latou talanoaga lea na po toatolu. Sui e toeaina fai mai, aua e te toe nanu, leaga o la e faitau mai atunuu i fafo. Fai mai leaga e o outou silasila lea e fai atu Mafanua. Leai lava se isi, o le tagata lea na aoa le pepelo a Satani. O le tala moi ia lena. Ioe, moi lava. O le tagata, o le toeaina lea na aoa le pepelo e mimika mai Satani ma lana pepelo. O lea sa fai atu le toeaina na aoa ia. Ai e masaga ma Lusifelo. Seli. Le moi lava le tala. Ua ese lava lana tala na fai i, a le vavao a le toeaina na mai, pei e vavao amu. O le tulaga na, no matter what, le pe o le mea lea ou te tau faapupula atu ai, no matter what, po o le a lau amuamu taufaifai i le nanu a le afioga i le alii Palemia, o le D lena e nanu, sailing smooth le nanu a le Sasina University, ae sau le mitai mai o degree na fai, ia na le tau a a a a seiloga e tilotilo i notes e faitau. E fiu se alii o Satani e mimika mai, o lea sa fai atu ka malo na oe. Fai mai loa le tala a le isi mala, o le eseesega la lena o le nanu, aua o lau nanu, seiloga e isiisi tata faatoa e iloa fai le nanu. Ia, faasau taua ma fanua pe isi si au mataupu i ina. Okay, onosai mai. Ia, la o latu la, o le drug test. Drug test. Ia. Lea ua pei o lea ua aumai le the new package lea aumai e le gata o le Palemene, a lea la a pei la agai uma ai tagata faigaluega a le Malo, le au new au new applicants ia la la apply ga so se galuega a le Malo. E include ai foi la ma faipule o le Palemene. E te, o le package la la avatu i le faipule, e ke sauni loa ke run le paloka, well, you have to have one. E tatau ona fai sau drug test ai ke le i alu palota. A pea la ke malo a faapea la ke malo le palota, ae sau lau drug test e fail. O le tali lena. O le T foi la le mea. O le manaia, o lea la faa-compulsory, o lea la aafia ai la ma le vaega o tagata faigaluega a le Malo o le PSC. Ua manatua la o i le draft mai ai JD so o se Matagaluega a le Malo. Manaia, ua le matau atu nei over 500 ia leoleo o le a latou amatalia le drug test, which is good. Ona o le a, o i e sulu i ai le atunuu e malupuipui ai ni taimi o ni faalavelave. Ae paga lea, a sulu atu la o la e ganki uma mafaufau o i latou e afaina, o le a faafefea ona maua se filemu ma se mapusaga o le atunuu. Manaia tele ia tapenapenaga lea ua i ai. Manaia. Aumai laia i le tulaga ia o le pei o le fonotaga lea sa i ai nei le afioga ia Tuisinave Ulumono-Tootua, o lea ua fai meaalofa ai la mo nisi taifau sosogi fou, ma ua sainia ai e 5, lea la malaga foi ni leoleo i Samoa e amata ona fesoasoani la, leoleo mai nei Niu Sila e amata ona fesoasoani i le faiga o drug testing ia a le malu o le Malo. Faafetai, o lea la i ai le auaunaga a malu o Malo mai nei Niu Sila ina ia aua ne i i ai se loophole, aua ne i i ai ni faaletonu po o ni faauilatua o le faiga o le tatou mataupu. O lea ua maua Tuilaepa o lea ua faapea ua lea ua 3 ia falemai o le a faapea ona faasafua mai i ai ia gasegase o si o tatou atunuu. Ua o nei Niu Sila, o Initia, ia faapea Fiti. A lea faapea foi la, le taimi la lenei o la e le i pasia mai le Kapeneta, o la ua uma ona avatu foi le talosaga e manaomia e Saina le fia auauna e faaaogaina foi le latou falemai e fesoasoani ia tatou Samoa. Ia, lea la ua laafa ai, atonu o le a faafaigofie leai se backlog o le queue o tagata mamai pe a faapea o lea ua tele ia avanoa tutusa e maua e le falemai Niu Sila, o Fiti e latalata ifo, ia e fai sina mamao o Initia ma Saina. Ia ae tatou talosia o ni auala e faamama avega ma faafaigofie o le tatou atunuu, aemaise le mamalu o i latou o lo o maua i gasegase tuga. Ona oo mai lea Tuilaepa i le tou atunuu, o le aso 9 o Mati, ua ua nei vaiaso, lea faapea ua taulimaina nei e le Faamasinoga i totonu i le Aitele i Utah se lawsuit a le tinā lea ia Laura Alu, le faletua o le alo o Samoa lea na tagata valeina. O lea la ua i ai se lawsuit, ona faapea o le auvaega sa latou organise ina le marching lea na fai, le peace, e leai ma se isi o latou na i ai se agavaa e faaaogaina ni auupega. A o lea na muamua faaaoga auupega, le ala tafana mai la lea le lavea ai ia. La faapea la la ua i luma, la ua i luma i le faamasinoga a outou i ina i Utah, o le tagi a le tinā lea o Laura, le faletua o Arthur Alu, ma le tagi a le tinā o Afa. Le tagi a le tinā o Afa on behalf o ana grandkids. Ia tatou talosia nei foi alo o le atunuu, ua maimau le soifua i nei tulaga, ia manuia latou taumafaiga i le latou tapenaga. Ia, tuu atu ia te oe po o le a se isi mea e te... E tele ni mea o lo o tau fia talanoa ai ona o le tulaga foi lele, e pei e tele lava lau tilotilo i le development o le atunuu i le atinae, e pei o i ina lava e falala i ai le taofi ina ia tele i ai se talanoa. Aua o mea sili ia ona taua, mea sili ia ona taua. O lea ua pei ua toe, pei ua pei foliga mai not really a request, ae pei ua mafaufau tagata o se mea manaia foi ae faaauau le 150 lea, le back to school project lea. Ia, ma le, o pei o le faataitaiga a le Malo le aumai, e le faapea e pule mai le Malo i le faiga o le 2 miliona, ae pei o lea e aumai le faataitaiga a le miliona, a le Malo, manaia le 2 miliona lea pe a amata ia Iuni po o Iulai o le tausaga lenei. Ia, faaaoga le 1.5 mo le development o le itumalo, ae faaaoga le 500,000 ia foi e fai ai se pisinisi foi lele e roll ai le tupe, faataavale ai le tupe i totonu o le itumalo lava ia. Ua pe oo foi i le atinae o le 1.5 lea, o la e lava e taavale le tupe. E le faapea avatu teu i se aiga se tupe. E faataavale faatau ai lea mea, faatau ai lea. A o le uiga la o lau tala, ta amata atu i le 150 lea. O lea ua pei ua fuli le tele o tagata e, aua o lea ua aumai, ua 1700, 852. 1752 tagata ia ua uma ona issue latou tupe. O lona uiga, se toe laitiiti lava numera lea e totoe complete le tupe lea. Ae ta amata, o le a lau sau silasila, o lea ua mananao isi tagata, pe manaia ae faaauau le mea lea i le tausaga fou. Lea foi la na fesiligia ai le afioga i le Palemia, o le tali, ia o le a le mea a faapea se mea lelei mo le atunuu, o le a le mea tuu ai? A o le tau polokalame, o le a sou finagalo? O Tuilaepa ia au ia, o le taimi lelei lenei, o le laolao lenei, lea ua vaaia le taunuuga lelei o le back to school. It's a good timing mo matua, aemaise matua e toatele alo ma fanau, aemaise foi matua ua oo tupulaga i luga o aoga tetele, kolisi tetele ma le University. This is a good help. A faapea e tasi le alo o lea aiga o lo o i totonu o le University, e taugata ia o pili. Ae a faapea e toatele, toaono ni tagata matutua ma ni, e maua ai i le pili o le tamaitiiti aoga lea. E maua ai i le faamama avega o mea e manaomia e le tamaitiiti lenei. Ia, o le tulaga lea e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, o le a le mea o le a tuu ai pe afai o mea lelei, a? O le a le mea o le a tuu ai? E pau, ia au la ia toatasi, e pau le tulaga i le tulaga nei, ua lelei lea, o lea ua avea ma auala o le 150 lea back to school, ua mafai ai ona complete registrations a tagata uma faapea ai loa na faamaonia ai loa le tuuaofaiga o tagata Samoa atoa i totonu o le Ofisa o Fuainumera a Samoa, le Bureau of Statistics of Samoa. O i ina faafaigofie ai ona tapenaina se survey, tapenaina se survey faasafua i tua le 16 tausaga agai i luga e aumai so latou, mai ni latou leo. O i la, sau ai loa la le survey nei, maua ai le faigamalo le tali a le atunuu. Manaia. O le uiga tonu lea na ou talanoa atu i le development o Samoa, se i tau tatai ai ia Tuilaepa ma lana vaega. O le uiga o lau tala, ina ia malamalama Tuilaepa ma lana vaega i le igoa faa-Samoa o le agaia o le Malo. Ia malamalama Tuilaepa ma le vaega i le uiga o le upu faapapalagi opposition, pe a faapea e le o malamalama ai. O lea tele ina omai e ese lava le mea e saga i ai, e ese lava le mea e o i ai, o le talanoa very personal le latou talanoa, ma tulituli apu lava le alii Palemia. A o lea ua ta talanoa i mea ia, o mea ia e atinae ai le atunuu. E aua le maimaua le taimi e talanoa i le afioga i le alii Palemia, ae aumai, pei la, for example, lea ua avatua le mea lea, ae omai faapea mai latou, le se lau afioga i le alii Palemia, le a le mea le manaia le taiafaafa miliona, fai ai le atinae miliona, ituaiga mafaufauga na. Afai la e le malamalama Tuilaepa i le opposition ma le latou ma latou galuega e tatau ona fai, tatau la ona toe sue se isi opposition lelei a le atunuu. Pei o le uiga lena e ala ai ona ou fai atu, ta te talanoa i mea ia, e aoga e fai ma faleaoga. Leaga o le tele o mea ia e fai ma tele ai drama a le atunuu, o le personal o tagata nei, agai i le Palemia. Maimau ai fua le taimi e o i le Palemia, ae le tautatala i ni mea e atinae ai le atunuu. Pei o lena lagona. O le tulaga tonu lava lena lea e tu mai Tuilaepa. Very dirty politics, very personal drama, ae very unprofessional i latou tiute faale opposition. O mai aumai ni atinae e lui ai le faigamalo. What can you do? Faapea o le matou anavatau lea, lea ua matou iloa e aoga mo Samoa, e lelei ai le tamaoaiga and all this. Aumai e counter ai mea ia ua taumafai e le faigamalo. A o le mea lea ua i ai nei, ua mua na faamuamua latou inner self, which is o latou personal issues, matuai drama queen lava le mea lea e tulai mai. E le o mai e aumai ni atinae ina ia challenge, o a foi ni mea ua tapenaina e le Malo, ae na o le omai e faaluitau ma taufaaleaga. Ia vaai la oe Maufanua. Nonofo, e nofo ma vavao le nanu a le Palemia. A lea sau nanu i le alualu toto. O tamaitiiti e le malamalama faatasi i se faa-Samoa ma le fuaitua faa-Samoa. Sau nanu i ai. A o le a le nanu? E le nanu i ni mea develop ai Samoa. E sau nanu e tau le mea na faamavae ai le aulima le. Se i silasila tatou i ai. Ma matuai matautia mea tonu la na e tau o le taufaaleaga. E se a mea le taufaaleaga umi ai faapea? O le taumafai e faatoilalo ma fou le Malo. Ae tilotilo ai, I don't think this bloody kid has ever been to Samoa. E gagana mai le tamaitiiti na te le iloa. Does he know where i ai le Maota Fono i Samoa? Doesn't look like that he's ever been to Samoa. Mea la iloa ai, ua o e talanoa le tamaitiiti e know nothing, has no knowledge o le aganuu a tatou i Samoa. E avatu le mataupu lea, ese le manaia o le ma le matagofie le fofola mai o tapenaga, tapenaga fou a le Malo ina ia toe faamatagofieina le taulaga le talafatai o Apia. Le la amata mai o i Vaisigano, Matautu Vaisigano, manatua o le sami ina o le black sand, a. Le la faatutū ai la ia fale Samoa ina ia faafaigofie, aua la e i ai le sea wall, faafaigofie ona nofonofo ai tagata, aua la tapenaga la lea mo le tatou tutoatasi, a. Ia o faapea la e sau mai i ina i Matautu Vaisigano, alu atu ai lava i le taulaga e oo e tau i tai Mulinuu. O i la le mea lea e i luma o le tanoa Tusitala, manatua le vaega lena lea na tanu tai le sami. Manaia ia ua fai si leva e te le i toe maliu i Samoa Tuilaepa. O lo o i ai le foi le tamai paka na ua fai ai totonu i ina, e tau o le malae fatu, a. La la ua i ai suigi ma mea. Lea la faapea, o le a faatutū ai la fale Samoa ma fai ai sina tamai malae le fai ai taaloga. Ua manaia lava le paolo i niu ma laau la ua toto ai. E fefe se mataina o le suiga o le taulaga. Se mataina o le suiga o le taulaga pe a oo nei ina maea. Aua la ua amata ona fai tapenaga aua le tatou tutoatasi. Manatua foi la Tuilaepa, ia e le galo ia te ita o te savali savali aoga, a. Le muga la lou savali atu nei. Savali mai le tai Vaisigano e alu i tai Mulinuu, le muga la. Ua e leai ni, leai se laau e te e mafai na lafi ai le paolo le muga la. Ae manaia la lea, ua oo atu i ina i Mulinuu, i luma o le mea lea e i ai ia le i Sogi, le mea lea e i ai le faletalimalo a le a le a foi a le Tanoa Tusitala, ia ua sosoo atu ai ma le faletalimalo a le Lava, ia sosoo atu ai ma isi faletalimalo. Ua manaia la pe a faatutū ai la fale nei, ia o le a maua ai se faamama avega i le atunuu. Te iloa le isi mea manaia e kilokilo i le tatou atunuu mo le development i le lumanai. Ae vaai nei i le atunuu le vaega lea o Alapi o Dubai. Ae vaai nei ia Dubai, ae vaai nei ia Singapore. O le tele o tupe a atunuu ia na atinae ai o latou tamaiti aoga mea tau engineer, civil engineering. Ae vaai foi la i ai mo mea o artificial islands, na fai e afua mai. E tatau ona tilotilo i tatou atunuu i ituaiga faiga mea, ituaiga mea ia. O Singapore e pei lava o Samoa e le se atunuu tele. A o le malolosi o mafaufauga o tamaiti, aemaise lava le tulaga lea tau engineer, civil engineering. Ou te le iloa pe toatele ni tamaiti o le tatou atunuu o o i le vaega lea. A o i ina e tatau, afai e le tatou atunuu se mea fou faapena, se artificial island e connect ai tatou i Savaii agai i Upolu, ia ma islands laiti ia, instead o auala laupapa. Fai atu ai foi, na o ni manatu faatupu, faatupu manatu. Development. Tuilaepa o te iloiga e gafataulimaina pe ana faapea e leai le tele o le aitalafu le sa tau totogi. Manu o lo o lava le seleni e tua i ai le tatou faigamalo e atinae nisi project lelei aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ia, e taua le kākau lagalaga i mea ia, ae la e pick up mai malo. Ia, o le isi tulaga e faafetai, o le isi mea la lea Tuilaepa ia avatu manino i luga o le ta polokalame. Leaga lea ua vaai atu le pulou ua iku i le tama mai lea, ua tau faifai, ua tau faifai ma tuuaiga ma faapea mai, o lea ou te faatali se tali. Read my lips, pulou ua iku, o ai oe lou isumu e te faapea mai ai e te faatalitali se tali e le Afioga i le Alii Palemia? A, alu e sue se mea e te nofo ai lou homeless. Le faamanino o le tulaga o le tupe lea, le vaevaeina o le tupe a Safata. Lea ua nofo ma liliu faapea, oka se tala pepelo a le Afioga i le Alii Palemia ma faapea mai, le tau faasese e ave na o le 2 miliona ma Safata. A o le a le isi mea o le a fai i le 8 miliona? Na saunoa manino le Afioga i le Alii Palemia e o atu i totonu o le faigamalo ua i ai le taatiaga o le Malo tausi lea ua o ese o le vaevaeina o tupe. Lea na toe fono ai loa le Kapeneta faapea atu, leai taatia, ave atoa le tupe le itumalo ia Safata ma Siumu ma i latou o afaina. A lea ua nofo ma faasese le atunuu ma laulau mai ai i luga ma le sau le le mafaufau agai i le Afioga i le Alii Palemia. Te iloa le mea malie i le tamaitiiti lea. Ia ua ke matua mao ai, ke iloa ka ke matua mao ai. Ioe, o le mafuaaga o le liliu o le alii lea, ua fiu e toe tolo le Palemia i ana talanoaga foi ia e maua ai ana views. Ua fiu faalata. Ioe, ua fiu e toe tolo le afioga i le alii Palemia. Ua matua u mai e le o i ngā la le e ikaika ai le alii lea. Ua e fiu, o le mea malie ma fanua, ia le la ka tilotilo atu nei, tele tagata ia matamata ma faalogologo mea taua. Ae ae vaai nei la i polokalame le auali ia e lagolagoa ia le a foi. O le ata faataitaiaga e tau atu ia Samoa, o le ata foi lena o tagata la e faala e a foi, e lagolagoa le ia Tuilaepa ma le HRPP. Maimau ai taimi o le atunuu. Na ea le faamoemoe o le tamaitiiti, o le a le sao o lau tala lea e te fai mai e homeless? Le a le mea nei, a fai mai foi ngai ei ona uso ma lona aiga i ina. Ia, Tuilaepa e popoe e fai se tala i ia foi tamalii i ona uso a. I O ona uso o ni tamalii foi ia ia nei tama galulue lelei e i le Matagaluega a Leoleo le isi ae e loia le isi a. Ana o se tagata e osiosi aiga, e alofagia e ona aiga. O lea e nofo solo, nofonofo solo i le homeless shelter i nei Aukilani. Really? Ioe. O te Tuilaepa, o au sa ou tautatā i le afioga ia Leota. Sa ou tautatā aapa ia Leota, ma ou faufautua ia Leota, toa le tai. Onosai, pulea lou loto. Aua le avea le mea ma'i lenei i sese ai sau faaiuga e fai. Ua na oo i ai Leota e sue le mea e nofo ai. Na oo i ai Leota e sue le O au lea te vilivili i le po, ia tali mai si toeaina o Leota mai, faafetai Mofanua, faafetai Tuafafine i le taumafai e a foi apoapo mai, aumai le fautuaga fai atu vaai, o le ita o le mea tiapolo. Aua e te faamaimaua le nofoaga o le tiapolo i lou loto. Ia o ai lenei tama mai le a maimau ai ona. Ua ua alu ka malo i kai me i le shelter. Ua laki, ua laki le le lifo tatala le faitoa ia Leota. Lona uiga, e feoloolo le saa, e saa le na sae ai le vai ia, ia Peseta ia Feta. Lona uiga, o i e pipili moi e ia ia le tama mai ia Leota. Ngā mea mālie ri kou mea ngā. Ia, o le isi mataupu Tuilaepa, o au te fiafia. Ia. E, maimau e pe a na le fetaui foi ma fuafuaga o galuega, ia faapea foi ia appointment i falemai. A. Ia. I'd love to be in Samoa. O le uluai tutoatasi lea a le tatou faigamalo. This is their first independence. Yeah. Ae foliga mai ma lea ua iloa atu nei, o se tapenaga matagofie. Ona lea la toe tele o tatou malo mai fafo, malo faaaloalogia. O anafea na gata ai le toe o atu o ni malo faaaloalogia e le Sisigafua a Samoa? Leva tausaga, leva tausaga. A o lea la tapenaga o malo mai fafo, faafiafiaga o taaloga, o tuugafautasi, o faleaitu, o failipu, o marching girls, ia e taualuga la i le tufatufaina o tatou pine tauoloa a. Taualoa, ia. Mo e ua leva le tautua i totonu o Samoa. Ia lea foi la ua fai i lagi le folauga a le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Willie Papu. Ia a o ia foi lea, it's one of the recipients o le tatou tulaga lea o le. Ia faapea foi la le na faailoa foi la le afioga i le alii Palemia ni tapenaga fuafua mamao a le tatou faigamalo a o feagai ai ia atunuu o Middle East i lana taua lea lea lava ua i ai le tapenaga a tatou ua aumai le talosaga ia Niu Sila a ina ia stand by o le a ni pe fea ia stand by. O lea foi ua uma ona ave le foi le talosaga i le pulega a le kamupani lea e oka mai ai le tatou suauu ia faapea le tatou penisini a. Ia faapea foi ona tatalo le afioga i le alii Palemia i le mamalu o le atunuu ina ia ia tapenapena aua la mea tutupu, which is o le uiga o lea tulaga, tapenapena aua le tapenaga o mea taumafa a, ia mea e tua i ai aiga i taimi, ia aemaise foi la, ia ou te iloaga Niu Sila ua leva ona tapena Niu Sila i le tulaga lea o le latou suauu a, ma le ina ia tapena tupu mai ni pefea a o lea o i ai ia le surplus e tua i ai Niu Sila a. Ia. Ia, pau lava lo ita faanoanoaga ma le popolega ne i te i ua po o le a le tulaga i ai, ae ua leaga o lea ua faalauiloa e le Air New Zealand o le a faapea ona faaitiitia a latou malaga. O le a faapea foi ona lay off tagata faigaluega ona o le taugata o le penisini ma le suauu, le a faaitiitia ai a latou flights. Ia, popole la ia tatou i si o tatou atunuu i Samoa, tupu mai ni pefea i o tatou loved ones i Samoa, ae e faigata ua taitasi pe lua ni vaalele ni malaga a le Air New Zealand, but we'll wait and see. Ia. Ia. O se le isi vaega lea ou te tulai po o le vaiaso atoa lenei, lea e tapenapena ai le tatou faigamalo aemaise le Iunivesite ma aoaoga i le gagana Samoa ua faaigoaina e mana le gagana a. Ia, ia. Ona lea la faapea na talosaga ai la le afioga i le alii Palemia i le komisi lea ia aemaise foi le Minisita o Aoaoga ina ia tapena atoatoa se vaega ina ia laugatasia uma ai le atunuu atoa ina ia ua manatua o matou la i inei i Niu Sila o le o Iuni. Iuni e faataua ai e matou le gagana ia ae eseese lava la nuu o le Pasefika e tai vaiaso lava e tuu mai e tapena ai le tou le gagana Samoa. O matou la o Iuni, e matou te fiafia la aua e taualuga matou i le tatou tutoatasi. E taualuga le tutoatasi. Ia o le matou Matagaluega, ia e i ai lava le matou anavatau faapitoa i tausaga uma e fai ai la le sisiga o le fua, ia faapea foi ona fai ai le celebration mo le tatou tutoatasi a Samoa. Manaia. Nafanua e le i faaauau mai ina ia taua. Ia. Na o lou faailoa atu lava o se auaunaga se tasi foi o alo o le atunuu i le matou foi itulagi. Ia. O le afioga ia, o le uso foi ia Rodney Tuisavalalo ma le faletua. They are both lawyers. Oh, Pacific okay. Immigration Law Group LLP, ia o le mo i latou uma e le i faia ni pepa nofo mau i lenei atunuu, o lo o fai mai le auaunaga, ioe, o le auaunaga a Rodney Tuisavalalo ma le faletua ia Lea Tuisavalalo, Ia, o le la auaunaga o laua uma o Samoa, ia o le alii ma le tamaitai loia, ia e faapitoa ia le la auaunaga i le mea tau immigration. Lea la o lo o i totonu o le aai o Fresno. O le tuatusi Samoa faafofoga mai, o le tuatusi o le 923 Van Ness Avenue, Suite 100, Fresno, City of Fresno, California, 93721. O le cell phone faafofoga mai 650 862 0441, le cell phone lena. Mo tatou uma o lo o taumafai pepa nofo ai lenei atunuu faamolemole. 650 862 0441, ia po o le ofisa, telefoni o le ofisa 559 441 9400. Ofisa 559 441 9400, ia po o le fax number 559 441 9401. Toe faafofoga mai o le numera o le cell phone number 650 862 0441, ia po o le telefoni o le ofisa o le 559 441 9400, 9400. Ia pe fai ane le imeli o le R Tuisavalalo @pacificalaw.com. Ia, o alo o le atunuu, lea ua ofa mai le la, aemaise tatou, se tatou, aemaise tatou mai le Malo Tutoatasi. Aua le matamuli, aua le mamā, tausolomua ai tatou tagata mai le Malo Tutoatasi i le toe faifai ia te outou. Maua le avanoa, valaau, ia lea ua maua mai fesoasoani i ia alo o le atunuu, ia e faapitoa le la auaunaga faaloia i le tulaga faa-immigration. Ia, ma le faaaloalo. Faafetai foi i lena na tamalii ua mafai ai ona maua se faamama-avega i le mamalu o le atunuu, o i latou o i ai ni faaletonu i o latou pepa nofomau. Ia, aua le, aua le matamuli, aua le popole, because o lou alu e vaai le loia, e leai lava se eseesega ma lou alu e vaai le fomai. A patient doctor relationship. It's confidentiality. E na o le loia lava na te iloa, na o le loia lava e silafia le matafaioi po o le a le tulaga lea ua i ai ou pepa nofomau. No one else will know. Because like I'm said, believe you me, sao ai lau saunoaga Tuilaepa, e toe solomua lava i tagata o tatou atunuu na latou toe lipo. I'm speaking from experience a o ou faigaluega i le New Zealand Immigration i lalo i Christchurch. Ia o le a lenei, e avatu le compliance, avatu le lipoti o au, bla bla bla, o le auntie, ia bla bla bla. Oh no, it's so sad. It is so sad. O le tulaga uma lona ai ai tupe o sia tagata. Ua pe ua alu le tagata e fai lona aiga, pe ua alu le tagata e saili le lumanai, ia liliu loa, tui loa. Ia, ae galo ai la, toe mataga ai lava latou. Ia, Tuilaepa, o lea ua faafofoga uma Samoa, ua tatalo mai foi le afioga i le Tamaitai Faamasino. Lea foi ua te soania le upu lea na fai, manatua ia i talosaga. Ua tatalo mai e toe manaomia se isi vaiaso, ma o lea ua faapea la, o le vaiaso mulimuli la lea e toe tolo ai le faamasinoga, e le mafai ona toe toloa, le mafai ona toe toloa le vaiaso fou. Ia, o le a tatou tatalo, nonomanu i le Afioga i le Atua ina ia saili pea le amiotonu mo i latou nei. Ia, aemaise ia le Afioga i le Alii Palemia. Na ou sau la lea i le mataupu lea Tuilaepa, lea na ou faailoa atu. Lagona lou faanoanoa ua ou te i nei i le taeao ina ua fafagu ai la au i le mataupu lenei. O le tagata lea o le HRPP igoa ia Soonalote Motusaga Faumui. Which I know, read my lips, oe lea tamaitai lea, Juliet Pasi, ona o lea na ou mauaina oe, fai mai lau live i luga o lau telefoni, ai ua galo ia te oe, ua e excited, o lea ua e faia mai le live i le mamalu o le atunuu, e o atu e faatau le supo ma meaai i totonu o Petesa, o lea e te live mai luga Soonalote Motusaga Faumui. So no doubt. Just one of them. One of them. Yes, there's quite a few of you. Yeah. Lea o te iloa uma outou, I've got a list ia outou uma nei. Lea ua tou o mai tau faifai ma tou tau faaleiaga ma fai tala pepelo, tauleagaina le tamaliiaga o le susuga ia Tapuala o lo o faia le auaunaga faatalatalanoaga ma le afioga i le alii Palemia. Le a le mea tou te le... Na tou te i Samoa. You don't have the guts to go and face Tapuala and get Tapuala's story. Ua uma na ma avatua ma Tuilaepa i le isi ma faatalatalanoaga, faamanino le afioga a le host o le matou faatonu o le polokalame lenei, le tulaga e le i faatipotia Tapuala i Samoa. A o lea ua outou o mai e tau faaleaga. Lea foi na saunoa ia Lealailepule ma faapea, oi o le isi taa lea le aua te, afai tou te le mananao e lalafa atu i tagata ni tala faapea ia outou, aua foi la tou te faia i isi tamalii o le atunuu. Ae o le mea lea ua outou omai e tau faaleaga, leai, la e manino na avatu e le Susuga ia Tuilaepa e le i faatipotia i Samoa le afioga ia Tapuala ma lona faletua. A Muafanua, pe le ua toe taua le mea lea, ae faafogafoga nei le gagana a Limoni lea na fai ia Tapuala. It seems like this one, if not him, maybe o lona toalua le i tua. Lona toalua, latou uma na, they are all behind it. All behind. O le page lea. Le page lea Sona Lote Motusaga. Yeah. I believe la access iai se vaega toavalu o i latou. So anybody can access it. E ka ke kaupikia atu e le gagana a Limoni na fai i le alii kaa lea sau faaosooso ia Palemia ma lea. So o le uiga o lau tala pei o lea foi lau toe repeat atua lau tala. Leai e le i tipotia ia, they would be surprised. Ae koe tilotilo mai, ua koe fai atu le polokalame a Tapuala i nei America pretty soon. Te le fai atua se tala. Ae o lea e la taumafai lava ia le e koe surprise le atunuu ina ia aveese ai tala sese ia ma fanua. Tonu lava. E le i tipotia atu ia le susuga ia Tapuala i nei. Na manino na alu atu on his own. O langa o koe manga koe ia e alu atu i Samoa, koe re-enter mai Samoa. O le talitonuga o lau tala le fai atu ma fanua. Toa toe tete'i ala lau vaega lea. Why once I keep ke koe o ma Amerika, e le mafai koe sau i nei. E le mafai toe ofi atu, ioe. Ioe, a le uiga la lau tala, e se taimi a lata mai, na tou toe vaai mai la ia lea. O toe latu polokalame a Tapuala i nei California. Le a la le tala oe lea Limoni. Le a le tala oukou ia ko ke nofo ma, se mai le uiga o outou lea o lou fai nei. O le fai atu e mea o fai ni mea e develop ai le atunuu ai ko ke, ia, saunoa. Tuilaepa, le fai lau tala lea. It's from myself. Yeah. Read my lips. Limoni, you're not a clean sweep person i le mataupu lea. Faafefea na maua lau nofo mau New Zealand? I know damn well. Yes, I'm speaking out now the truth. Okay. Ua e manao te fofola atua le fala le mea na lenga maua lau nofo mau New Zealand. Don't even go there. Ia la e mea la sanga ka ai e ngā fala a ua le fofola loa. Don't even go there. I will in future times Tuilaepa. I will. Okay. Ai ma kau kia foi ngā mea ua le ua umanga uloa. Ioe. Na. O lenei ai taofiofi mau ona o le a, it's out of respect i le afioga i le alii Palemia o lo o aumai pea le tuualalo ia tatou, faifai malu o tatou faiva, aemaise le gagana tatou te faaaogaina. Lea la ou te fai atu, don't go there. Lea ua tou tau faifai ma aumai ma tou tau faaleaga le tamaliiaga o Tapuala. Leai, lea ua manino e le i faatipotia Tapuala. Ae a outou, o lea ua tou laki nei i le sitiseni Niu Sila, aisea? Aisea? O le fale o ai na fai ai? Ia, se taimi avatu e tupai le mataupu lena. Ia. Malo le onosai. Malo le mataupu mulimuli atu i Laepa. Ou te faamuamua ona ou faatulou. Yeah. Faatulou i susuga faafeagaiga. e le o aafia ai outou i le mataupu lenei, ae ona o le tulaga o lea ua faailoa e lea tamalii faapea o ia o le faifeau. Ae i lou talitonuga i susuga faafeagaiga a le EFKS, o susuga faafeagaiga faauuina mai Malua. O susuga faafeagaiga i le Metotisi o i latou e faauuina mai i Piula. Susuga faafeagaiga i le Ekalesia Katoliko, e o latou e faauuina mai Moamoa, omai i seminario i Fiti faapea ia Roma. O faapea foi ia le Ekalesia Mamona, aemaise foi isi Ekalesia Pentekoso ma i latou. Ae o le, e le o manino po o ai le Ekalesia o lo o i ai le lana susugaga lenei. Lea na ou faasoa atu ia te oe, ia na muamua ona ou faatulou atu foi ia te oe ona o le le manuia o le gagana faaaoga. Lea la ou te faapea atu ia oe lea le faifeau le faaigoa mai o Sam Moi, o se gagana lea e te tautala ai i totonu o lau Ekalesia, o lo o faafofoga i ai au tagata lotu aemaise o tinā ma latou alo fanau laiti. O ni upu ia e te tautala i luma o lau Ekalesia. O le a le mea lea e i ai? O tatou o Samoa, o le tatou tu, o le tatou aganuu ma le tatou gagana. Afai foi ua e fia faamalamalamaina lenei mataupu, e mana le gagana tatou te tautatala i upu faaaloalo. Faafefea na e faia ni lafoga? O i ai sou tinā, o soifua pea sou tinā, a o ni ou tuafafine, a o sou afafine, a o sou toalua. Faafefea na e avatua lenei mataupu? A o faafofoga ai la le lautele aua leaga lea ua i luga o le media, lea ua i luga o le social media, ua i luga o le YouTube ma upega tafailagi. A o faafofoga mai la Samoa, po o fea le itumalo ma le nuu e te sau ai, e le pine o lo o maua latou le masiasi. Lo o maua latou le masiasi le mataga o lafoga ua e faia. Tuaia la lena, o ai oe ua e lafoa ai lenei upu faapea mai, o le Alii Faaola, o le Alii Faaola o Iesu e gay. Fēfē i sou le mafaufau? Fēfē i sou le mafaufau? O lea ua ou avatua le mataupu lenei Tuilaepa, leaga na faasoa mai loa ia te au, tasi lava le mea na oo mai ia te au, ou te matamuli. E le o se gagana le mafai ona ou faaaogaina, a o faafofoga ni ou tuagane, sa'u fanau tama, o ni ou uncle ma ni ou aiga. E oo foi la ia te ia o ia o le tamā, afai o ia o se faifeau, e le o se gagana lea e te avea i totonu o sau ekalesia. Ae tilotilo foi, e te fiafia la e vaai i ai sou tinā pe afai tulou, pe a faapea o soifua sou tinā, ni ou tuafafine, o sau fanau teine, a o sou toalua, aemaise faletua o faifeau. Ese le le manuia o le gagana ma le tulaga na ona aumaia i luga le mataupu lenei Tuilaepa. Ia, o tagata i nei ona po ua le matatao, ua leai se ava, ioe, ua leai, ia, o le Atua tatou te le vaai i ai ma matua, o tuafafine, o fanau ma mea uma ua le iloa ava i ai. Moni. Ae o ai le suafa? O Sam Moi le igoa lea e aumai. Po o se igoa sao, o mea la lea ou te fai atu ai po o sona igoa sao lea, ae po o se igoa fake, a o lea ua maimoa uma Samoa i ona foliga. Ae ou te talitonu foi la, i lona nuu i Samoa po o fea e tupuga mai ai, la ua outou vaai ai i luga i foliga nei, ua tatau ona outou iloa po o ai tonu lona igoa moi. Oh, a o se faifeau e alu atu nei ia matou? Faapea e sau mai se o Seattle, ah, o pau le mea la na sau Amerika. Oh. O lau tala na fai ai, lau tala na fai, ua e taʻataʻa ua e le alu i te faigaluega e atiae lou aiga ma tausi mai lou aiga i Samoa. Ua faigofie iā outou na ona tou o a uu Tusi Paia faafoliga tou o loa. Lea la ituaiga faifeau la ia lea tou te aumaia. Ua ou te talitonu Tuilaepa, so o se faifeau EFKS, Metotisi, Katoliko, lotu Mamona ma isi ekalesia o lea e fāuu lelei o latou tofi, e le o se gagana lea latou te faaaogaina. Ia, le mea foi lele e taua, taua foi le taua tuualalo. Ioe, mataulia foi e eseese lava ia faleaoga, ia ma aoaoga foi ia i latou. A faapea o faleaoga ia e aoa ia pei o se seminalio po o le a fea lava le mea e sau ai lea foi tagata ma lana faleaoga. O le tagata atamai, e na te le aumaia i luma o le lalolagi ma le faalogologo o tagata lautele. Keep it to yourself. Ioe, ae leaga aisea, o le atunuu nei o le atunuu ua faatalaleleia tagata. Ma e le pe sao ala i lana vaai, pe tonu ma sao i lana faitau ma lana vaai, e toatasi ia, ae faitau afe tagata o lo o latou ioe. O le a foi le, o tele foi mo mea o faiaona foi, faiaona, faiaoga, lectures i totonu o seminalio. E i ai le taiga faapea tala faiaoga, vaai, o mea ia e aoao ai outou i totonu i i, e gata i i, e le ni mea lea tou te o atu faamatala i nuu ma mea latou o e talai ai le talalelei. Ioe, e faapena lau tau vaavaai i ai. Ioe, e faapena la, a faapea o se faifeau faapena, e lona uiga, o le tele lava faifeau aoaoina ia te fai atu ma fanua ia te oe, e matautia foi mea faapotuaoga, mea faapotuaoga. Ae le o le faamoemoe, e omai e talai mai fafo ma tau mai fafo. Ioe, e i ai le talitonuga, ia a faapea o lena ua e faitau ai i lena auauna faapena, ia ta te seelua i lou sa. E te le taliaina foi, ou te le taliaina foi i le tulaga aisea, leaga e ese foi le mea na tatou aoga mai ai, na faleaoga mai ai tatou, tatou matua ma faifeau o tatou nuu na tatou amata mai ai. Ia, ae faafetai o lena e te piitia le vaega lea. E lea na tago lafo mai. O Sam moi le igoa o le tagata. Ah, sorry. Ia. Ia, mea sili na ua pai mai ai sau faa, ioe, ona e fai alofa i le atunuu. O le tatou atunuu o le atunuu ua faatalalelei tagata. Pe eseese lava tapuaiga, pe eseese ia ae tasi lava lona auga o tatou ua faakerisianoina. E leai se Mosalemi, e leai se Hindu, leai se isi mea i totonu o le tatou atunuu. Ae faafetai tele ia te oe le tamaitai, ia te oe le tuafafine, e le se tamai mataupu, mataupu lea ua e aumaia e tau agai e faaumauma i ai ta polokalame. Ia, o le tulaga lena Tuilaepa ou te avatu ai se feau i susuga faafeagaiga ma o latou faletua, so o se fatafaitaulaga, leai faamalie, ou te faatulou, e le o se tā ia tou susuga, o lea e ave sao le mataupu i le ua sau faailoa i luga o le upega tafailagi o ia o le faifeau. Ia le lagona ai la ia te au le loto tiga ma le faanoanoa, ona na ou aoga mai lava i le aoga Aso Sa, aoga faifeau, e le faalogoina se lagona, se leo faapea o susuga faafeagaiga. Ua ou aoga foi i totonu o aoga a le lotu Katoliko, e leai ni aoaoga faapea. Faiga o Misa e te le faalogoina. Totonu o le lotu Mamona, le aoga a le Ekalesia Mamona i Pesega, faapena foi. Ae pei e faateia, matuai faateia ia ina ua tulai mai le mea lenei. Ua faapea, lea la ae ou te le i lafoina atu ia te oe, sa faapea ona ou faapoipoi liliu ia te oe, malie tulou, ua ou avatua le mataupu lea, ae ona o lea ou te fia talanoaina i le aso. Ia, faafetai Tuilaepa, o lena ua masaa atu se lagona, le le fiafia ma le faanoanoa, tusa ai ma lenei tulaga. Ia, lelei, e taua foi i ni faifeau o lo o galulue faatasi, tatau ona fai se galuega. Ioe, e tatau ona fai se galuega foi i lea foi alii faifeau pe a faapea o lea o le tonu lena. Fai se galuega leaga e le faapea na aooga uma tagata i ni mo ni seminalio mai aoga foi e leai. Tatou tasi lava tatou faatuatuaga na tatou aoga mai ai, o le faatuatua o tatou matua na tatou amata mai ai. Ae afai la o le ituaiga mea lea e aumai, e le taliagofie e Samoa. Moni lava. Lele a faafofoga mai foi ia ni faifeau toeaiina, po o ni faifeau, po o le a lava le ituaiga ekalesia, faamolemole, fai se galuega, ia, i faatino ai se galuega, ona e eseese uma, ia, e le faapea o tatou uma ni tagata na aoga, ioe, pe a faapea o le faamoemoe lena, ia, o lana susugaga. Ma le faaaloalo. Ia, lelei, faafetai Tuilaepa. Ia, o lea ua ua uma atu le, ia au ia tusa ai foi ma le ta. Ia, o lelei. Ae faatoa agaia ta mataupu masani. Ia, o le ta mataupu masani, o le ta vai lea o le Asia. O mo i latou uma lea na faatoa aumai a latou oka ananafi ma anapo, ia o lea na ou usu mai nei i le taeao ua uma ona faamatuu atu a outou oka. Lena ua taatia atu a outou oka, ia pei o le mea masani. O le tatou vai lenei, ia e 4 fagu lapopoa i totonu o le pusa e 306. Pei ona faamalamalama atu i le polokalame le Aso Lulu, pe i ai nisi o outou sa outou lui maia au faapea, aisea mea ua fa ai fagu ae tatau ona 6 ia, lea na faamanino atu. Unless you become a partner, brand partner, ona mafai ai lea ia oe na e mauaina le 6 pusa ma lau gel le maua i totonu, ae e le 306 la, e sii i luga i le 385, ae a 6 fagu ma lau Redox Gold, ia e faapena e 400 ma ona tupu. Ia manino ai le mataupu le, ia aua ne i ai se taumate pe faapea mai, a mea ua o lea ua gaoi ia pai ma lafai i le tau o le tatou Asia. Leai, o le tulaga sao lena. Ia pei foi ona faailoa atu ia le tatou vaega lea o le tatou drink lea o le energy, ia faafouina ai le malosi. Ia lea foi faatoa uma ona inu le tasi nei le taeao, aua e uma loa ta polokalame Tuilaepa, I'm gonna be on the run. Ia e le o asiasi mai foi ia le tausala ia Yvonne Holcomb mai Hawaii, lea foi ua toe sau ma toe weekend lenei weekend, ia ona toe maua atu ai lea o se isi faaopoopoga o le ta polokalame i le vaiaso fou Tuilaepa. Ngai mute. Ou te manatu Samoa o lena ua faafofoga i le vaega mulimuli lea o le ma polokalame, ia ma le ma e le o se mea foi lele faapea pau ia o le mea o lo o ma galulue ai, leai e i ai galuega masani, ae pei o le ma part time lea ua leva, lea ua savalia i le 5, 6, 7 tausaga talu ona galulue ona e fesoasoani tele i le soifua maloloina. Palau ane ia i tatou uma o lo o i ina i Niu Sila i le telefoni lena Moafanua o le 021 292 3601. O i nei Amerika o lo o tumau pea le tau o le pusa e 275 i le tagata it's a non-member. Non-member o lo o tumau ae a e member e 140 le tau o le o le o le o le pusa ae a faapea e ke le i member e 175. O le tau o le Redox le gel ngā lanu moana e 175. Ioe, oi, sorry, e 75. A o le tau o le o le o le o le a foi le Renew 28 e 40 tālā mo lo outou silafia. 45, 45. So e le o i ai la se suiga o le tau seia vagana Niu Sila ma Australia ma isi vaega uma o le lalolagi, o lea o lo o ua sii ona o tulaga o le freight ia ma tulaga o mea uma faapena. A o tatou lava i nei faafesootai mai le 562 370 66 7 66 fia fia la numera I mean o 82 o 62 sorry sorry ia e oo lava numera ua tau le maitaua numera ioe. Ia a o lena ua faailoa atu le numera e fesootai ane ai ia le tofa ia Moafanua ia mo se vai ia ma tulaga o tatou le product atoa lena o lo o ia Tupai ia ona information uma. Ia Moafanua. Pei e foliga mai ua tatau na inu sau ipu uaina nei le aoauli ua galogalo mai ia te oe. Leai, o le tele o ka isi usilo ua tau faapea atu ai ma le mea sini. Ia lena, ia faafetai Tuilaepa, ia Samoa e lau faafofogaaga lena ua matuu atu ni faasoa talatalanoa o ni mea e faapea ona tatou felafolafoai ai. ma toe iloilo. Tele o mataupu e faasino tonu lava i le tatou faigamalo i le atinaeina aua le manuia lautele o tatou tagata. Tatou te galulue faatasi ai ma le faigamalo ina ia faafaigofie le mataupu. Ia ou te talitonu Tuilaepa, o le vaiaso fou pe a maua le ola ma le malosi, o le a maua se tali aua le malaga mai o le faigamalaga tusa ai ma fuafuaga o le tatou vaalele. Ia e toe feogonai pea ma le tatou atunuu, ia na maua atu ai foi lea o se isi faaopoopoga. Ia Samoa afai ua i ai se gagana ua sala, ia malu ave i fale o outou finagalo, ona o le a, o le naunautai ma le taumafaiga lava ina ia fofola atu mea i se auala faafaigofie. Ia o le a foi ni lagona ua avatu, ia talitonu tatou e fale i le Atua. Ia manuia taualumaga o lenei aso Tuilaepa, faapea foi lau faafofogaaga Samoa, soifua ma ia manuia. Alofa atu ia Soli, ia ma le aiga Tuilaepa. Faafetai, faafetai ia te oe le tuafafine, faafetai mo lou sao, faafetai mo le tapenaga, ia aua lava le fita o mataupu o lo o talatalanoaina, ia mo le faafofogaaga a Samoa. Ae alofa tele atu ia Tafea ma le aiga, ta feiloai i le telefoni. Tuilaepa, tasi lava le mataupu ua toeitiiti a pau ia te au. Ia, se i. Oi o outou ia sa valaau mai ia te au faapea pe mafai ona ou avatua ni faamomoli i Amerika, ona leai o maua tausuaga ma le susuga ia Tuilaepa, o lea foi e tau faalili mai, leai, faamalie atu ai, e leai, se i ia faafefea na feoai o lea e tutupu mai taua i Middle East. Ia i ai se taimi, ia, faafetai Tuilaepa. Ia, alofa atu. Soifua. Soifua. Ia, manatu lena Samoa ua maea foi feau ma galuega o lenei aso. Pei e ta te faatu i le taimi foi lele e le i amata sole. Moi o lau tala. Pei ta te pei ta te tapena laa tā i se mauga ae le i amata le polokalame. Pei foi lele ta te faatu i nei foi tiute ma nei faiva. Ae oo loa ina uma laa faatofa, ina ta fai loa le upu foi lele, pei ni ufi e tutupu i lota tino ioe, ina ua iloa, toe foi la o taeao ia lou aso galue o lenei vaiaso. Ia tatou malolo foi loa foi laia lea se i tatou se i aulia ia le aso gafua o loloma nei. O le taimi nei Samoa, ia ou te faatofa atu Samoa i le paia ma le mamalu e afua mai lava i taitai maualuluga o le tatou atunuu, ia le Ao o le Malo ma le Masiofo, o Sui a Tofia ma o latou faletua, Sui a le Fono a Sui a Tofia le Fono ma o latou faletua, le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, o latou afioga i Minisita Lagolago, ia faapea foi le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, tainane foi le Taitai o le Itu Agai, ia ma le Itu Agai. O le fautuaga, faaaoga lelei le upu agai o le Malo. Ioe, ae le o le agai o le Malo, ia ae taalo le tino, ioe, ma taumafai lava e tulitulimatai ia le Afioga i le Palemia ona o so outou le fiafia i ai, ia ona ua faatuilaloina ia la outou Vaega Faaupufai ua leva ona tu malo i tausaga e tele. Fai se isi faiga, fai se isi suiga e iloa ai toe maua so outou auala. Aua le toe taotao pea i le auala e tasi, e le mafai ona outou toe manumaloina ma toe maua so outou avanoa i le taitaia o le Malo pe afai e taoama pea outou i le taalo paa ma taaalo i le tino. Ia, o lagona na e faauma ai le polokalame. Tatou toe feiloai i le aso a taeao o le toe aso o lau tautua mo oe, ia ona tatou malolo ai foi lea i le aso Sa e tapena ai tatou mo le aso Sa, ia ma lena vaiaso o faamalumalu mai. Mo le taimi nei o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faapea.